Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur la chaîne-inu Jimmy Sara Cuisine. S lferḥ d ameqqran i d-ttuɣaleɣ kul ass yid-wen, ad wen-d-awiɣ ajdid. Ass-agi-ni wwiɣ-awen-id amek ara neftel, amek ara nniwel seksu, ṭṭɛam, mkul la région amek i s-yeqqar, wa yeqqar-as aniwel, wa yeqqar-as leftil n seksu neɣ n ṭṭɛam, kif kif yerkulli d Imaziɣen yakk i nella, ad d-nini yakk amek i qqaren. Ihi, tebɛet-iyi-d ɣef wayagi, tebɛet-iyi-d amek ara d-niwleɣ neɣ amek ara d-fetleɣ seksu-yagi-ni, étape par étape, amek ara d-ifuṛ, amek ara t-nerdem, alamma yewwa-d, yers-d akkagini. Atan seksu d ttewḥid. A wi yufan kan ad tabunim ɣur-i, ad yi-txedmem j'aime, ad yi-d-tefkem afud ameqqran. Tebɛet-iyi-d ihi, ad nebdu amek ara d-neftel neɣ amek ara d-niwel seksu. Tanemmirt-nwen, tebɛet-iyi-d ihi. Ataya ihi, i uftal n seksu, acu neḥwaǧ? Neḥwaǧ awren, awren moyen. Nessexdam awren moyen, bien sûr. Atan. Neḥwaǧ aman. Aman akken teẓram. Neḥwaǧ aɣerbal unerfud, d aɣerbal arqaq, ccɣel ara ɣ-izwin lfetla-nni d akessar. Abrid amezwaru, ad nessexdem aɣerbal usɛeddi. Walit amek i yella wagini. Ata, ad nesɛeddi yis. Wagi d win usɛeddi, wagi d arqaq, d win unerfud, d win usalay n seksu d asawen. Tebɛet-iyi-d kan, ur sexdameɣ ara lfetla, l'habitude, mi ara neftel akkenni, à la fin ad ɣ-d-teggri teftilt-nni, neɣ lfetla, mkul yiwen amek i s-yeqqar. Tinna amek i s-nxeddem, ad tt-rreɣ s congélateur, sɛiɣ-tt nekk deg congélateur, mi bɣiɣ ad d-bduɣ yid-wen, win i tid ur nessin ara, llan wid yessnen, mi llan tid ur nessin ara, ad ṭṭfeɣ qbel awren normal, awren normal, hada, awren normal. Awren, hada, ad s-xedmeɣ hada, wa. Ciṭuḥ, ciṭuḥ n waman kan, ad t-id-ssaliɣ, ad t-id-zwireɣ. Parce que wagi mi ara yili akkagini, yezmer ad ɣ-iberkukes ciṭuḥ. Iberkukes ciṭuḥ, iberkukes deg-s, maɛlic. Ur yiwet n lǧiha kan, ad nfettel ur yiwet n lǧiha. Nniɣ-d i tazwara akkagini, ur ken-issexlaɛ ara, ad nekkes deg-s iberkuksen. Normal, ciṭuḥ, ciṭuḥ kan akka kan. Ndewwer kan ar yiwet n lǧiha. Après nettaddem ciṭuḥ diɣ n wewren. Iɛawen di tazwara akka, ad ɣ-iberkukes parce que nessun-t-id ɣef wewren. Normal. Ad s-nernu ciṭuḥ n waman. Ciṭuḥ, ciṭuḥ akka. Anda ɣer yiwet n lǧiha kan. Ar yiwet n lǧiha, parce que ad xedmeɣ akka tura, ad yefsi seksu-nni. La, ad xedmeɣ kan ar yiwet n lǧiha kan akka. Xedmeɣ ciṭuḥ n wewren. Mi ara yili kan akka d awren, tura mi ara d-kkseɣ taftilt, ad tt-id-sseɣliɣ ɣer swadda, ad twalim akka yeshel imir. Ddmeɣ diɣ ciṭ n wewren. Ad ndewwer ar yiwet n lǧiha, ar yiwet n lǧiha. Ad t-neskaway, ad t-neskaway imir. Ad neṭṭef aɣerbal-nni i d-nniɣ usɛeddi. Ad ɣ-isɛeddi, mi ara t-id-taɣem, asɛeddi, ad t-id-taɣem numéro 14. Twalam? Numéro 14-agi-ni ay acek-it. Yetteffeɣ-d seksu mačči d azuran, mačči d arqaq. Atan ɛemreɣ-t-id irkelli, ad t-sɛeddiɣ. Normal abrid-agi amezwaru, parce que af uwren-nni d-nessuli, c'est normal ad ɣ-d-yekkes ciṭ n wedrum akka. Akka kan ɛeddi. Ad s-id-ɛawdeɣ diɣ toujours s uɣerbal-nni. Toujours s uɣerbal-nni ad sɛeddiɣ. Tura ad d-ddmeɣ aɣerbal-nni s wacu ara, aɣerbal-nni s wacu ara d-nsali seksu, d-nekkes seksu, kuskusun. Wagini s wacu d-ssalayeɣ nekkini, aɣerbal arqaq 25. Tettwalim? Ad nezwi, ad d-nesseɣli leflani d akessar, d asawen ad ɣ-d-iffeɣ seksu. Y a pas mieux mi ara tqetleḍ seksu deg uxxam-ik. Seksu tpakiyin ur neẓri acu yellan daxel-is, ur neẓri. Nxeddem alamma yezwi-yaɣ deg usrag. Tagi tura umi neqqar taftilt, lfetla. Walit amek i d-yeffeɣ seksu. Ad d-ɛiwdeɣ tura yid-wen tagini, imir ad t-id-nsew ad twalim. Ata, dagi tura ad ṭṭfeɣ awren, awren, ad t-id-serseɣ akkagi de côté. Akka, ad xedmeɣ aman. Tura ur ttagadeɣ ara ɣef waman, di moment kan teftilt, ur ttagadeɣ ara aman. Ad txedmeḍ, tessexdem akk ifettasen-ik akka, ha. Ifettasen-nwen akk ad xeddmen akka. Ad d-ttejbadeɣ, en même temps, ad xedmeɣ, walit amek ara d-ttejbadeɣ si rrif-nni. Ha, ad xedmeɣ, ad d-setteɣ awren-nni yellan di rrif. Ad ččeɣ akk awren-nni yellan di rrif. Ad s-id-rnuɣ ciṭuḥ n waman. Xaf. Bac kan ad t-id-ssaliɣ, win iḥemmlen awren areqqaq, seksu areqqaq, ur s-yernu ara kan toujours akka aman. Win iḥemmlen ciṭ seksu azuran, mačči d azuran, ad yili moyen. Ad t-id-skawayeɣ s uḍar-agi. Nniɣ-d ad ten-d-awiɣ kan ar yiwet n lǧiha, ah? Parce que lukan ad ɛawdeɣ ad t-xedmeɣ akka gar lǧiha nniḍen, ad yefsi. D'habitude, ḥemmleɣ ad fetleɣ di lqaɛa, mais bac akken ad wen-d-sfehmeɣ, je suis obligée ad fetleɣ s ibeddi. Voilà. Tura ad ten-sɛeddiɣ. Ad sen-ɛiwed, bɣiɣ ad d-ɛiwdeɣ yid-wen ad twalim. Ad sɛeddiɣ toujours deg uɣerbal-nni. Aɣerbal imcercer i s-neqqar. Aɣerbal usɛeddi. Yella yiwen d aɣerbal usɛeddi, wayeḍ d unerfud. Bon, tura aql-i zdat-nwen kan, tili ad xedmeɣ, semɣareɣ lfetla annect-ilat. Tura dagini ad nxeddem kan amek ara ḥfiḍen lɛibad. S leɛqel, s leɛqel kan. Walam tura dagi, ur d-kkiseɣ ara ibruyen. Zgelli mi d-kkseɣ ciṭ n yibruyen, ibran neɣ ibruyen, kul yiwen amek i s-yeqqar, parce que d awren ɣef acu d-xedmeɣ. Amek i d-ɛawdeɣ la deuxième fois, ad sɛeddiɣ bac kan ad yexdem mliḥ. Astaɣfirullah. Ayɣer ad ten-nesɛedday ɣef iberdayen, c'est mieux. Ccɣel ad ɣ-iberreḥ mliḥ. Akka. Atan ad ten-nesɛeddi tura, dayen, ata yeffeɣ-aɣ-d seksu. Ad ten-nezwi kan akka, ad tt-nezwi mliḥ, lfetla-nni. Tiftilt neɣ lfetla. Yal tamuḍiqt amek i s-yeqqar. Atan yeffeɣ-aɣ-d seksu-nni. Ata. Voilà. Ihi, ad kemmleɣ, ad ččareɣ taseksut-inu. Ad nuɣal ad twalim amek ara t-meḥṣeɣ, amek ara t-sfureɣ, amek ara kulli. Ataya ihi, kfiɣ-d xedmeɣ taseksut-agi-inu, ččureɣ-tt-id, sɛiɣ zzit. ciṭuḥ n zzit, ciṭuḥ n zzit kan. Ad xedmeɣ gar ifassen-iw akka. Ad t-meḥṣeɣ. Bac akken mi ara ɣ-d-ifuṛ ur ɣ-ittenṭaḍ ara. Cwiya. Ad s-nessekcem akk zzit-nni. Nniɣ-d nxeddem-as akka bac akken ur ɣ-ittenṭaḍ ara. Après mi ara d-ifuṛ ad s-nesmar aman ad ibbezrureɛ. Ad neṭṭef taɣerbalt-nni, taɣerbalt-nni tareqqaqt, ad t-nezwi diɣen takit ma yella ciṭ. Ad t-id-ɛemmreɣ yerkulli. Nezwi kan cwiṭ, d azwir kan ad nezwi, dayen. Ad ddmeɣ taseksut-iw, ad t-rreɣ ɣer daxel. Ad t-rreɣ ad d-ifuṛ. Ad t-rreɣ ad d-ifuṛ, mi d-ifuṛ, ad t-id-kkseɣ, ad t-twalim. Ataya, rriɣ-t ad d-ifuṛ, nekkini walit s wacu ttqeffaleɣ, s tpuciḍin-nni n weɣrum. S wacu i ttqeffaleɣ aseksut-inu. Ata, ad t-neǧǧ tura ad ɣ-d-ifuṛ s leɛqel-is. Ataya ihi ifuṛ-d seksu-nni-inu, akka la tettwalim. Ata. Voilà, ifuṛ-d. Ad t-id-kkseɣ. Walit-iyi-d amek ara s-xedmeɣ. Atan ihi kkseɣ-t-id, ad t-ǧǧeɣ akkagini waḥed 5 dqayeq. 5 dqayeq, ayɣer ad t-neǧǧ 5 dqayeq? Ad ffɣen yakk iragen-nni, paṭas, ad ɣ-d-yismiḍ ciṭiṭuḥ. 5 dqayeq kan, 5 dqayeq kan, ad d-nuɣal ad twalim amek ara t-nexdem. Voilà, ǧǧiɣ-t isemmeḍ-iyi-d, isemmeḍ-iyi-d, atan kksen-as akk iragen-nni. Ad ṭṭfeɣ aman, aman, ad s-ten-smreɣ sufella. Nniɣ-d sufella, mi ara yili d ajdid, ad s-ten-nesmer sufella, ur s-nettɛawan ara. Ad twalam-iyi-d. Bien sûr, ad s-zwireɣ lḥaǧa, ur ad nneɣlen waman-nni. Ad t-neǧǧ tura, ad t-neǧǧ diɣ akka deg ciṭiṭuḥ. Walit, walit amek i yella dagini. Tura twalim amek ara d-yali. Yeswa kan ayen yebɣa, nniḍen iḍegger-it-id. Ad kkseɣ wagi akka. Ad t-id-ǧǧeɣ tura akka deg ciṭiṭuḥ kan. Taswiɛt kan yelhan kan, ciṭuḥ kan. Ad yexdem tura, ad iyi-d-icif. Walit amek ala d-yettali. Ccɣel ad d-yettcuffu s waman-nni, ara ɣ-d-yettcuffu. Atan dayen yekfa-d aman-nni. Ad ǧǧeɣ kan akka deg ciṭiṭuḥ ad yi-d-ixdem aman, ad d-uɣaleɣ diɣen. Walit amek i d-ixdem, amek i d-yuli, amek i d-yeččur uqeddus, mi s-tseksut-nni. Ad t-id-smireɣ tura. Bismillah. Walit ar tseksu. Wala nwi t-nɛerḍen bya, yeftel bya. Taɛeqqayt ar weltma-s. Tura ad s-xedmeɣ ciṭiṭuḥ n lemleḥ. Ad xelḍeɣ mliḥ. Kul yiwen lemleḥ, ur nezmir ara ad d-nefk acḥal n lemleḥ. Ad ṭṭfeɣ diɣ zzit. Sɛeddiɣ akk akka. Yiwet, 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 alamma lxir aman. Ad t-ɛemmreɣ, ad t-rreɣ diɣ ad d-ifur. Ad d-ifur, ad t-id-kkseɣ diɣ, ad twalim diɣ amek ara t-reḍmeɣ. Walit kan amek i d-yeččur useksut, Allah ibarek. Ala, t-ɛemmreɣ akk. Mi i d-ifur, ad twalim diɣ amek ara t-reḍmeɣ. Ata, ad t-ǧǧeɣ ad d-ifur, ad d-ifur mliḥ, bac kan ad yeww, ad t-ǧǧeɣ ad d-ifur. Après, ad t-nerḍem, mi d-ifur kan, ad t-id-nekkes directement, ad t-nerḍem. Ad t-nerḍem, neɣ ad t-nemmar. Ẓriɣ kul yiwen amek yeqqar i werḍam-agi-ni. Ataya, ifur-d seksu-nni. Twalamt amek i d-ifur? Ad t-id-ddmeɣ, ad t-id-nerḍem. Atan yerḍem, ifur-d. Ifur-d, ad t-id-qelbeɣ akka. Walit. Voilà. Wali. Ur s-nettesmiri ara aman alamma nesberreḥ-it akka. A wi yufan s tɣenǧawt n lluḥ akka, s tɣenǧawt n nncir. Ad s-nekkes akk xilla iraggen-nni qbel. Ad neṭṭef imir aman. Ad ten-nettbuxxu kan d abuxxu. Aw. Ixuṣ. Ad s-rnu. Ccɣel mi ara nxeddem akka, neẓra est-ce que c'est bon neɣ ala. Ha. Waw, yerɣa. Ha, ur s-nettesmiri ara aman ɣef tikkelt. Ha, ha, lkumca, lkumca kan. Mazal ixuṣ-iyi ciṭṭaḥ. Ad s-rnuɣ kan ciṭṭaḥ. Ah. Imir ad s-nexdem, ad s-ntekki, ad s-ntekki akka. Tekkit-as, tekkit-as akka. Ma s-tekkim akka, tura twalim amek ara yi-d-ixdem, ah? Tebɛet-iyi-d kan, tura twalim amek ara yi-d-yeffeɣ. Ad s-ntekki akkagi kan, dqiqa, mačči ad t-neǧǧ akkagi, neɣ ha? Walit mi ara uɣaleɣ ɣur-s. Ad t-ssebrarḥeɣ diɣ akkagini. Ad s-id-xedmeɣ diɣ, ad s-id-ɛawdeɣ diɣ, ad t-id-jemɛeɣ ɣer dagi ɣur-i. Ad s-id-xedmeɣ akka. Ad t-ǧǧeɣ ciṭiṭuḥ kan akka. Ad twalim amek ara, ad yessew arkelli, ad ɣ-d-icuf. Ad twalim amek taseksut-nni ad tuɣal ad teččar, ad teččar tseksut-ihinna, ad d-rnuɣ taseksut nniḍen. Atan, bɣiɣ ur gezzmeɣ ara, walit amek i d-yeffeɣ. Ata tura, ad neṭṭef diɣ ciṭ n zzit, ad neṭṭef ciṭ n zzit deg ifassen-nneɣ. Wali kan, yettecrurud. Surtout mi ara s-nernu ciṭ akkagi n zzit. Wali kan amek i d-yeffeɣ. Wali. Mazal ciṭ n zzit. acu ara s-xedmeɣ, ad t-id-ddmeɣ, ad ččareɣ taseksut-iw, ad tt-rreɣ ad d-ifur dayen, après mi d-ifur dayen, yewwa-d seksu. Walit mi wen-nniɣ amek ara yi-d-teffeɣ tseksut-nni. Twalam, lliɣ amek i t-id-fetleɣ, amek i d-nawleɣ, kul yiwen amek yeqqar, ur teččur ara mliḥ tseksut. Walit, Allah ibarek, amek i teččur tseksut. Tura ad t-rreɣ ad d-ifur, d ayagi, ad t-rreɣ ad d-ifur, dayen ad yemmečč, ṣṣeḥḥa u lehna. Ata, ad t-rreɣ ad d-ifur. Ad d-uɣaleɣ imir, ad t-id-nessers. Atan ifur-iyi-d ṭṭɛam-nni. Tura ad t-id-serseɣ. Ad twalim ad tettfuru. Ad t-id-serseɣ, dayen yewwa ṣṣeḥḥa d lehna. Atan dayen ifur-d. Hop. Ad ddmeɣ taɣenjawt-nni. Ad neǧǧ ad yismiḍ ciṭiṭuḥ, imir ad t-nɛemmer. Voilà amek i d-yeffeɣ. D ttewḥid. D ttewḥid, rien à dire. Ata, walit. Ad yismiḍ kan akka cwiya ciṭuḥ, ad s-nexdem ciṭ n zzit, ad imečč ṣṣeḥḥa u lehna. Ataya, isemmeḍ-iyi-d ciṭuḥ. Ad neṭṭef ciṭ n zzit. Bon, après, kul yiwen amek iḥemmel ad idhen. Nekkini, c'est juste kan akkagi. Ur nḥemmel ara aṭas n zzit. Walit amek ay yettecrurud. Ad ɛemmreɣ tura. Seksut-iw. Ataya ihi, yewwa-d seksu-nni-inu. Ssarameɣ yeɛjeb-awen, ssarameɣ sfehmeɣ-d akken iwata lḥal. Akka, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, di leɛnaya-twen, di leɛnaya-twen. Win iwalan ayagi yakk ala d-sewjadeɣ, abonnit, xedmet-iyi j'aime, bac akken ad yal abrid mi ara d-serseɣ lḥaǧa ad ken-id-yaweḍ. Xedmet tačenčunt-nni yesɛan snat tmeẓẓuɣin akka di leryuf, tekkit-as, ad ken-id-ikeččem s kra n wejdid i d-serseɣ. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen s tussda, s yis-wen i lliɣ, ncallah s yis-wen ara iliɣ. A wi yufan ad yi-txedmem afud ameqqran, ad teddum yid-i akkagini. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen. Abonnit.